أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. Amma ba'du. Kembali pertama-tama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salam semoga senantiasa tercurahkan kabar junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, di malam hari ini kita kembali mengerjakan amaliyah kita, yang mana pula alhamdulillah pada malam hari ini tepatnya 12 Rabiul Awal, yang mana ini malam adalah malam yang sungguh dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu malamnya kelahirannya Nabi besar Muhammad, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan di malam hari ini dengan berkah perkumpulan kita ini, dengan berkah bulan yang mulia ini pula, mudah-mudahan kita baratan senantiasa mendapatkan rahmatnya Allah yang banyak daripadanya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan pula dengan berkah perkumpulan kita ini, kita semua dihindarkan dari segala bala musibahnya, diberikan keamanan, keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan kita beratan dipanjangkan umur dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung membaca kitab kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Masih tentang pujiannya Rasulullah kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana bunyinya semalam pujiannya Rasulullah, alhamdulillahilladzi arsalani rahmatan lil alamin wa kafatan lin nasi basyiran wa nadhira wa anzala alayya al-qur'ana fihi tibyanan likulli shay wa ja'ala ummati khayra ummatin ukhrijat lin nas wa ja'ala ummati wasatan wa ja'ala ummati humul awwaluna wal akhirun wa sharaha sadri wa wada'a anni wazri wa fa'ali dzikri wa ja'alani fatihan wa khatiman. Di antara pujiannya lagi oleh Rasulullah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan menjadikan umatku terlebih kebaikan daripada sekalian umat yang lain. Nah, jadi pujiannya Rasulullah kepada Allah Subhanahu wa taala atas pemberiannya Allah kepada nabi kita. Kenapa diberikan Allah nabi kita berisi umat, yaitu umat yang paling baik daripada umat yang lain, umat yang paling mulia daripada umat yang lain, umat yang paling dicintai oleh Allah daripada umat yang lain. Itu pemberiannya Allah. Makanya Rasulullah puji akan pemberiannya Allah. Kata Rasulullah, yang mana segala puji bagi Allah yang menjadikan umatku terlebih kebaikan daripada sekalian umat yang lain. Nah, kita ini inggih kada kawa di sambat lagi banyaknya kebaikan yang diberikan Allah sebab Rasulullah lawan kita. Inggih, mulai di dunia sudah dapat kebaikan, inggih sampai ke akhirat. Mulai di dunia sudah dapat kemuliaan sampai ke akhirat. Kenapa? Karena kita menjadi umatnya Rasulullah di dunia. Nang jelas lah di dunia nih, ketika kita banyak berisi dosa, kita banyak berisi dosa, cuma Allah Subhanahu wa taala berikan keamanan kepada kita, kada langsung dibalas Allah. Dan di ketika kita hendak bertaubat, pasti langsung Allah terima taubatnya. Itu beda sudah dengan umat bahari. Nah, itu beda sudah dengan umat bahari. Yang mana umat-umat bahari itu di ketika berdosa itu langsung dinamakan Allah. Contoh, seandainya orang kada sembahyang, karena umat bahari itu juga sembahyang. Lah, cuma beda lawan kita. Seandainya kada sembahyang, langsung ada malaikat ditugaskan Allah menulisi di muka rumahnya, pulan ini kada sembahyang.
dan ibadah dan maksiat yang lain. Kalau hanya ada maksiat ditulis di dahinya, ini maksiatnya A, ini maksiatnya B, itu umat bari. Umat Rasulullah tang kada. Walaupun hanyar tadi itu permainan duduk di majelis ilmu ketahuan lah, ada ketahuan. Hanyar kamarian tadi membawa bibinian malamnya di majelis ilmu narbang pulang. Siapa ya? Ada dah. Enggih kada ada insyaallah lah. Ketahuan lah, kada ketahuan. Kalau pembawa bakas misalnya bakas seragapannya kada ada. Ada dak. Yalah enggih. Nah itu apa? Itu kelebihan umat Rasulullah. Itu di dunia biar. Di dunia sudah, apalagi sampai ke akhirat kayaknya Masya Allah. Sampai ke akhir aja, klimaknya aja di akhirat itu kadada nang pertama kali menjajak akan surga, memasuki dalam surga kecuali umatnya Rasulullah. Itu dah nyata. Lah, itu luar biasa. Rasulullah kada akan pernah meninggalkan umatnya sedikit pun, kada pernah. Inggih mulai ketika sudah dibangkitkan karena di padang mahsyar langsung aja tuh mencari Rasulullah, mana umatku. Ada panjinya Rasulullah, kan ada benderanya Rasulullah, yang mana karena umat-umatnya karena mencari akan panji benderanya Rasulullah di bawah komando Rasulullah karena umatnya Rasul. Mudahan kita masuk karena. Nah, enggih. Itu nang selamat, itu nang selamat. Luar biasa nyaman kaina mandusur masuk surga. Enggih di titik apa misalnya di mizan, kada tetahu di mizan. Hanya timbang menimbang kada tetahu karena ada Rasulullah. Kayak enggih kan di titik mustaqim kada tetahu karena ada Rasulullah. Masuk sampai ke dalam surga pun mudah-mudahan beserta Rasulullah. Itu kelebihan umatnya Rasulullah luar biasa. Banyak lagi. Kalau kita sebutakan satu persatu kada akan habisnya. Kenapa? Berkahnya daripada menjadi umat Rasulullah. Nah, terus. Dan lagi menjadikan umatku ya Rasulullah umat yang pertengahan, dan menjadikan umatku yang terdahulu sebutannya, dan mereka itu yang penghabisan datangnya. Bujur. Kita umat Rasulullah nih. Umat Rasulullah ini dianggap pertengahan. Kenapa jadi pertengahan? Artinya tanda disayang. Ingin yang bagus, yang disayang itu di anak di tengah aja. Jarang di pinggir. Di pinggir itu talakas dimakan hantu. Kan enak di tengah aja. Ya le ingin kenapa? Karena disayangi. Pian ke tengah aja. Disayangi bang. Kada pian luar aja jadi pinggir aja jar. Itu kan disayangi ngarannya. Mahalin aja. Nah pasti ke tengah akan. Kenapa jadi ke tengah akan? Kenapa jadi diperhatikan benar? Karena umatnya Rasulullah. Inggih sebutannya, inggih menjadikan umatku yang terdahulu sebutannya. Cuma apa? Penghabisan datangnya. Inggih dikuya pendahuluan. Mulai zaman Nabiullah Adam, mulai zaman Nabiullah Isa itu sudah dikuya. Umat Rasulullah itu sudah dikuya, sudah berdahulu. Cuma belum diadakannya, dijadiakannya paampihan kayaknya. Itu luar biasa tuh umat Rasulullah. Nah, inggih. Nang syukurnya apa? Kita nih jadi umat Rasulullah itu nang syukurnya. Lah itu nang syukurnya luar biasa. Kada pernah ingin terbayang di hati kita taganang bahari lagi di alam arwah minta lawan Allah, ya Allah jadikan aku nih umatnya Rasulullah. Asa kada terbayang. Kalau kita nih kada pernah minta macam itu, diberi Tuhan kita jadi umat Rasulullah, berarti Tuhan itu dasar sayang lawan kita. Tuhan itu dasar luar biasa memberikan keberuntungan lawan kita. Pahami aja. Jakanya tuh Tuhan menjadikan kita umat Nabi Adam. Jadi jakanya Tuhan tuh menjadikan kita ini umat Nabi Ibrahim. Terserah Tuhan Inggi terserah Tuhan Jakanya kau memilih pun, jakanya kau memilih mungkin umat bahari itu mudahan jakanya tahu aku menjadi umat Rasulullah. Jakanya kau cuma Tuhan kada berkehendak demikian. Umat Nabi Ibrahim kenapa jadi? Karena Tuhan menghendaki demikian. Umatnya Nabi Allah Adam kenapa? Karena Tuhan hendak menghendaki demikian. Kita pun menjadi umat Rasulullah karena memang Tuhan memuliakan lawan kita. Pikirkan syukur supaya kita syukurnya luar biasa lawan Allah nih. Supaya kita tanda terima kasih lawan Allah nih. Supaya kita sayang benar lawan Allah. Kenapa jadi sayang benar lawan Allah? Allah tak luar biasa baiknya lawan kita. Inggi sudah dijadikannya manusia sudah baik toh.
inggih kara kucing lah. Ya, sudah bagus tah. Dijadiakannya orang-orang beriman, mah bagus benar nih. Kada jadi agama Cingho tah. Ya lah inggih kada agama Hindu, kada Buddha, kada agama Islam. Syukur benar sudah. Inggih sudah syukur itu. Cuma sekalinya apa pulang dijadiakan umatnya Rasulullah Nah, iya makanya jar ulama tuh inggih di antara nikmat nang paling ganal setelah iman dan Islam menjadi umatnya Rasulullah. Nang ketiganya ini kita sudah berandak di dalam diri kita. Iman ada, Islam ada, umat Rasulullah ada. Mudahan jangan penyakit hati. Nah, kenapa ini pangganalnya sudah, pambagusnya sudah, pambaiknya sudah kita diberi Allah. Nang lainnya tuh kada ada nilainya halus-halus, nang lain tuh. Nah, ingin supaya kita senang hati, jangan tapi sakit hati. Ingin bini kada ada, harus sakit hati. Ya lah ingin kada apa saurangan, takkan sakit hati kenapa? Sudah banyak nikmat nang diberikan Allah, banyak sudah. Ya lah ingin kan dikawani orang kada apa-apa. Ingin misalnya tuh, ingin kada diberi Tuhan misalnya harta benda sekadarnya aja pun kada apa-apa. Kada diberi Tuhan pangkat kada apa-apa. Ingin kada besi murid kada apa-apa. Kenapa gerang? Banyak aja nikmat Tuhan sudah diberikan Tuhan lebih daripada cukup. Nang lainnya tuh aja itu hiburannya aja. Hiburannya aja. Cuma punya ada harta banyak, alhamdulillah. Orang katujuan kita alhamdulillah. Lah cuma tadi kembalilah kada kawa ada orang yang kada katujuan kita, cuma kada apa-apa jangan dipandang itu. Inggi kadang-kadang sakit lawan kita nih, apakah marganya lah ada ujian, apakah ingin kehidupan duka di Tuhan, kalau ada gagal kita kada apa-apa, itu sedikitannya nyamannya ganal benar sudah. Nah, supaya kita ini memandang itu. Nya kada apa-apa kalau kita pandangan kita belajar memandang. Kalau pandangan hati kita nih sudah nang bagus lah. Kita pandang nang bagus lah. Nang kada bagus tuh talindung. Andak di pamukaan nang bagus. Nang dilihat bang, nang bagus, nang kada bagus tuh kita lihat lagi kalau anak di pamukaan. Kalau nya di andak di pamukaan nang kada bagus, nang kada nyaman, padahal nang nyamannya sadaya kada melihat lagi. Sabuting inggih nang kada nyaman di andak kapamukaan misalnya tah inggih napa nang kada nyaman sakit gigi sakit sabuting ngeleh bilang anak mati sudah ya le inggih bilang tuang pandiran umah kayaknya mati aja jar padahal gigi sakitnya apa garang mata bagus saja, hidung bagus saja, talingnya bagus saja, tangan bagus saja, batus bagus saja, nang itu bagus saja juga kada ada konsep-konsepnya. Ya Allah, inggih berarti apa? Banyak nang bagus, cuma tadi salah pandangan. Nang dipandang badahulu, nang kada bagus, nang bagus kada terpandang lagi. Nah, jadi kita pandang nang bagus dulu. Jadi nang kada bagus tuh kada apa-apa ya. Inggih sih melatih pandangan kita. Jadi kita ini bisa mengatur-atur hati kita nih, supaya jangan daur. Supaya nang alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah nih, supaya hati kita ini tenang ingat kepada Allah lah. Inggih, ini macam itu pian lah. Kalau salah pandang biarpun nang nikmat Tuhan ini banyak benar, harta badaya sudah, pangkat ada sudah, orang sayangan ada sudah, sabuting nang dipandang nang kada bagus, hilangan nang bagusnya. Kada melihat lagi talindung. Karena nang dianak di muka nang kada bagus, kalau talindung barataan. Nah, macam itu kalau leh. Jadi inggih ada apa-apa. Nah, anggaplah inggih nang kada bagus tuh kada ada andak nang bagus. Nah, nang kada bagus tuh talindung kayak nah macam itulah. Jadi kembali. Nah, jadi pujiannya tadi oleh Rasulullah tadi apa? Tentang umatnya tadi, walaupun umatnya tadi dijadikan Allah pertengahan disayangi benar, di tengah disayangi. Kemudian disebut pendahuluan, cuma dijadikan penghabisan. Itulah umatnya Rasulullah. Nah, iya. Sudah, itu pujian tentang umatnya Rasulullah. Kemudian lagi apa pujiannya Rasulullah lagi? Dan meluaskan dadaku. Jar Rasulullah kepada Allah Ta'ala. Tuhan nih meluaskan dada itulah kalaunya hati itu daging nang di dalam dada itu hati ngarannya lah inggih. Cuma kalau nang dibahas tentang hati nang batin kan ada zahir ada batin. Kalau nang zahir ya nang daging tupang ungkai ha kada kenal kada
itu ngarannya hati zahir. Kalau hati nang batin ngarannya itu bisa luas seluas-luasnya. Nah, ya inggih nang inamal gina on nafsi, nang ngaran sugih itu sugih di dalam hati. Nah, ya lalu ada kata-katanya napa dada luas ya. Dada luas itu artinya dada itu dikehendaki dan hati luas. Amun luas apa aja muat. Ngaran luas itu apa aja muat. Inggih lah artinya kada bataha daur. Inggi diandaki apakah rumah nih luas, diandaki kursi muat, diandaki lamari muat nyaman. Ini rumah halus, diandaki kursi aja santuk sudah berjalan. Itu ada kawa itu. Nah, lalu apa minta Tuhan itu meluasakan dada kita. Nah, amun luas itu kada nyaman, amun sempit itu kada nyaman. Lah sarabat santuk itu ngarannya sampit. Inggi sedikit aja masalah daur hati. Sedikit aja ada permasalahan diuji Tuhan berhamok hati. Itu ngarannya hati sampit. Lah lain hati luas nih kayak apa aja disariki bini kada apa-apa. Ditinggalkan bini papa. Nah, mencari pulang artinya tah. Nah, inggih lah, inggih mudahan luas hati kita nih barataan lah. Nah, inggih nang Rabbi syrah li sadri lah, inggih luas hati kita nih. Kenapa jadi hendak luas hati supaya jangan paabutan. Lah, hati luas kan Bapak dimasuki apakah? Biasa aja. Oh, itu Rasulullah luar biasa. Hatinya Rasul padahal dimusuhi. Lah nama musuhi kada alang-alang keluarga, cuma hati luas, biasa ya menerimanya. Kalau penghamok daur kada Rasulullah, itu hati luas ngarannya. Inggi kita nih berusaha tang kada kulihan cuma hati luas ada Bapak ya? Nah, lah lain hati sempit daur gua. Itu sempit ngarannya. Nah, menyeluas apa aja masuk ada Bapak. Nah, inggih. Nah, sudah. Nah, apalagi dan mengampuni dosaku ya Rasulullah lah. Tuhan yang mengampuni dosaku, cuma mustahil pang Rasulullah berdosa. Karena Rasul itu apa sifatnya? Amanah. Para rasul itu amanah itu ismatuhum, terpelihara daripada gawian dosa. Itu sifat para rasul. Khususnya Nabi kita Muhammad SAW mustahil menggawi dosa karena mereka itu maksum dipelihara. Cuma tetap Rasulullah inggih kata Rasulullah napa wallahi demi Allah la astaghfirullah wa atubu ilaih, sesungguhnya aku beristighfar minta ampun kepada Allah dan bertaubat kepada Allah fi kulli yaumin aksara min 70 marratan, tiap-tiap hari lebih daripada 70 kali. Itu Rasulullah. Rasulullah nih tiap hari beristighfar lawan Allah jersidin apa lebih daripada 70 kali sehari. Itu Rasulullah inggih kalaunya kita bandingkan lawan kita, Rasulullah itu kada berdosa beristighfar 70 kali. Kita nang banyak dosa nih Bang, berapa kali kira-kira? Lebih daripada itu. Kalau Bang aku aja mau baca sunnah Rasulullah 70 kali aja sehari. Nah, itu kada beadab ngarnya sama garang Rasulullah. Jauh bener. Rasulullah kada sing dosaan 70 kali. Seorang nang badosani napa? Iya nanti ulama beisukan 100 istighfarnya, kamarian 100 itu sadang tak? Bukan sadang tuh cukup, kada sadang tuh kau haji menggawi lah. Padahal jangannya lebih daripada itu bagus lagi. Karena istighfar itu selain minta ampun lawan Allah, selain minta apa bahasa kitanya minta ampun dosa kepada Allah, istighfar itu banyak kelebihannya. Banyak. Ya Rasulullah apa man lazimal istighfar ja'alallahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhaiqin makhraja wa razaqahu Allahu min haitsu la yahtasib atau kama qala Rasulullah. Ujar Rasulullah apa? Barang siapa melazimi istighfar, kada tentu banyak dosa punya istighfar. Orang wali itu kada berdosa, istighfarnya banyak. Orang-orang saleh itu kada berdosa, istighfarnya banyak. Bahkan nabi-nabi Rasul pun kada berdosa, istighfarnya banyak. Kenapa? Karena selain minta ampun daripada dosa, istighfar apa ya Rasulullah? Barang siapa melazimi istighfar, Allah Ta'ala jadikan baginya ketika tiap-tiap dapat duka cita ada kesenangan hati.
Nah, kita nih min kulli hammin faraja. Tiap-tiap ada duka cita, ada kesenangan kan diberi Allah. Nah, ini luar biasanya. Ada duka cita diganti yang Allah nang nyaman. Ini tadi ada musibah diganti yang Tuhan nang nyaman. Nah, itu ngarannya min kulli hammin faraja. Berkat apa? Istighfar. Jadi orang beristighfar itu bahasa kitanya kada pamusangan. Hati nih kada nyaman langsung diganti yang nyaman, apa-apakah sebabnya? Itu berkat istighfar ya. Nah, apalagi wa min kulli dhaiqin makhraja, dan bagi tiap-tiap nang kesempitan ada Allah Ta'ala beri jalan keluar. Apa kalau kesempitan? Usaha inggih keluarga ke mendidik anak, aduh ngalihnya mendidik bini nang saikong nih ngalih bener anak dua. Yalah inggih ngalih banget nih. Cuma ada jalan keluarnya kan dari Allah. Oh, jalan keluarnya ada. Apa? Berkat mengamalkan istighfar. Nah, istighfar itu jadi ada nang ngalih. Ada ke jalan keluarnya teh ada. Nang kita ini kadang-kadang ngalih memikirkan, kadang kalau dipikirkan serahkan jalan Allah sudah. Banyak istighfar aja tuh. Nah, jadi kena tiap-tiap ada nang kesempitan masalah apapun diberikan Tuhan jalan keluarnya. Berkat istighfar. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, dan Allah Ta'ala akan beri rezeki baginya dengan tiada dikira-kira. Inggih hati kada pamusangan, inggih masalah nyaman kena ada jalan keluar terus, rezeki lancar nang kada dikira-kira. Tang ada orang matari nasi matari bini keharatan paguruan dulu. Luar biasa. Paguruan nang itu lah nang jauh. Nah, inggih. Jadi itu berkat daripada istighfar luar biasa lah. Nah, inggih luar biasa, mudahan kau mengamalkan lah. Nah, inggih aja barang di ulama tadi besukan 100 itu nang kawa manggawi dulu, padahal nang cukup belum cukup lagi banyak aja. Inggih kamarian 100 barang. Astagfirullahalazim. Ada namanya istighfar Hasan al-Basri, ya ada juga nang kawannya Dalailul Khairat. Nah, ada sesudahnya apa? Istighfar Hasanul Basrihan ada juga tak. Nah, karena orang bahari itu banyak istighfar amalan, jadi bisa apalagi oleh nang wama kana Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah Ta'ala akan beri ajab ujian bagi orang nang banyak beristighfar. Nah, banyak beristighfar. Nah, istighfar astagfirullahaladzim banyak. Nah, inggih. Ini kembali dan mengampuni segala dosaku ya Rasulullah tadi. Lagi dan meninggikan sebutan namaku. Nah, jadi sebutan nama Rasulullah itu ditinggikan Tuhan. Nang ngaran-ngarannya Rasulullah itu pasti mulia. Inggih pasti mulia lah inggih. Ujar Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Inggih. Pada hari kiamat karena ada malaikat nada munadin nih, malaikat yang ditugasakan memanggil. Napa panggilan malaikat? Wahai manusia nang bangaran Muhammad Badirian. Non. Nang bangaran Muhammad Badirian. Lalu napa? Siapa nang bangaran Muhammad masuk surgaan. Nah, itu ada kan eta. Itu ujar Ibnu Abbas itu radhiyallahu anhu. Nah, inggih. Jadi ada kelebihan itu ngarannya aja tuh. Makanya tadi Allah Ta'ala tinggiakan ngaranku. Jangankan ngarannya Rasulullah, orang nang bangaran Muhammad pun akan menjadi mulia. Makanya kita nih basic keluarga ingin di rumah ada lelakian aja ngarannya Muhammad saikong-ikong. Ahmad sama aja karena Ahmad itu masyhur di langit. Muhammad tuh masyhur di bumi. Nah, jadi kalau di langit itu Ahmad masyhurnya, kalau di langit apa di bumi Muhammad lah inggih. Nah, ada lelakian di rumah ya lah inggih ngarannya Muhammad saikong lah inggih. Mun belum ada tambahi pulang saikong supaya sampai dapat Ahmad, sampai dapat Muhammad. Nah, kan itu ya lah. Nah, inggih. Ada lagi riwayat napa? Malaikat inggih hendak memasukkan nih seandainya maksiat nang bangaran Muhammad nih. Maksiat misalnya berdosa masuk ke dalam api neraka, tulisannya masuk api neraka, malaikat pun supan ma'ajab. Masa Muhammad masuk api neraka? Ya Pak, supan malaikat. Nah, itu berkatnya, artinya bisalah kita kenal dapat keampunannya Allah.
Nah itu karena Muhammad luar biasa. Nah makanya tadi kembali meninggikan sebutan namaku ujar Rasulullah pujian bagi Allah Subhanahu wa taala. Nah ini jadi mulia itu nang bangaran apalagi nang rancak menyambatnya. Nang rancak bersolawat lawan Nabi mengucap Muhammadnya itu pasti mulia. Wa rafa'na laka dzikrak. Nah yalah inggih. Nah kemudian lagi apa? Dan menjadikan daku yang memulakan dan yang menghabiskan adanya. Nah inggih jelaslah awal khalqi wujuda wa asrafuhum mauluda. Nah inggih kuntu awalan nabiyina fil khalqi kuntu awalan nabiyina fil khalqi wa akhirahum fil ba'as. Nah inggih jadi sesuai inggih aku ini jadi Rasulullah pamulaan dijadiakan cuma kena paampihan diciptakan. Nah apa dijahirkan aku awal yang diciptakan inggih cuma aku akhir dijahirkan oleh Allah ya itu deh. Nah inggih kuntu awalan nabiyina fil khalqi wa akhirahum fil ba'as. Pantas sejarah Rasulullah menjadikan daku yang memulai dan yang menghabiskan aku juga. Nah aku nang pamulaan aku juga paampihan ujar Rasulullah. Nah inggih Syahdan. Setelah sudah junjungan kita memuji pada Allah Subhanahu wa taala dengan sebutan pada segala nikmat yang besar-besar itu yang dikaruniakan oleh Allah taala padanya, maka berkata Nabiullah Ibrahim alaihissalam pada sekalian anbiya, bihadza faddalakum, artinya dengan inilah barang yang dia sebutkan oleh Muhammad maka melebihkan derajatnya atas sekalian kamu adanya. Nah, jadi kita kembalilah. Jadi kita bagus saja nang ujar Quran tu amma bi ni'mati rabbika fahadis. Apa-apa nikmatnya Allah itu kita nampakkan. Apa-apa kenyamanan yang diberikan Allah itu bagus kita nampakkan. Lah inggih kita diberikan Allah taala sihat lah beribadah kawa. Nampakkan tak? Inggih ada Bapak kawa menuntut ilmu, kawa hadir majelis ilmu, kawa apa misalnya salat berjamaah itu artinya menampakkan nikmatnya Allah sihat. Allah taala memberikan kita harta benda misalnya kawa nukar baju hanyar nukar baju amun kawa kan menampakkan ini kada aku seadanya aja jangan nukar kawa. Inggi aku seadanya aja hibak tambalannya misalnya tah ya le inggi lain ada kawa kada jadi masalah ini kawa nukar itu artinya kada menampakkan nikmatnya Allah. Nampakkan nikmatnya Allah itu Tuhan katuju. Tuhan memberi harta benda kawa nukar baju, kawa nukar stafih, kawa nukar gamis, tukar itu menampakkan nikmatnya Allah. Lah inggi ini kada pamalar benar. Lah inggi apalagi lawan ibadah pamalarnya luar biasa. Inggi baisian baju inggi 10 tahun sudah kasih gantian. Nah misalnya tuhuk sudah menanam balik ya tuhuk sudah menjahit rantas sudah misalnya padahal kau aja nukar kai tujuh pamakan kau aja tanyaman juga sedikit nih inggi ini kada kepala tungkul lo karing nih misalnya kepala sapat nih nayanya ya lah. Nah pagarang jadi macam itu supaya jangan lakas banyak duit habis misalnya nah itu artinya pamalar benar amunnya kawa jangan macam itu nikmatnya Allah nampakkan kawa nukar iwak nyaman itu menampakkan ngarannya jangan sampai kita lawan nikmatnya Allah disembunyikan. Wa amma bi nikmati rabbika fahaddits. Dan bahkan ada makam-makamnya para aulia Allah taala itu menapa makamnya memakai pakaian yang bagus-bagus jarhan ya oleh kayak Saman Al-Madani nah ada makamnya nah enggak. Yang nyata dulu kita ini jangan sampai ibaratnya atau seandainya kita ini seadanya jangan dinampakkan kita ini miskin dan deritanya jangan lah. Ini sakawa-kawanya kita jangan nampakkan apa duka cita kita, apa masalah kita, apa kekurangan kita jangan dinampakkan. Kalau nyakawa orang menyangka kita ini sugih. Inggih, jakanya kau orang menyangka kita ini nyaman terus. Padahal hanya rahabat tangisan di rumah misalnya tuh. Cuma orang ada tahu. Inggih pada kali sing makanan lagi apa yang dimakan cuma takurihi aja. Pada masalah ini banyak banget. Anak lah, bini lah, pamakan lah cuma takurihi aja masya Allah.
luar biasa tak inggih padahal sing duitan cuman nyaman aja itu ngarannya kada manampakakan itu bagus lagi tak. Nah inggih jangan lain lah manampakakan kekurangan kita itu kada disuruh itulah. Nah inggih. Nah kemudian syahdan maka memegang Jibril alaihissalam akan tangannya Rasulullah pergi kepada Batu Sakhrah. Nah ini masih Isra ngarannya belum Mi'raj lagi lah. Mi'raj itu mulai naiknya Rasulullah ke langit sampai ke Sidratul Muntaha sampai ke Mustawa itu ngarannya Mi'raj tadi. Jadi tadi kembali itu perkara Isra lagi lah. Nah nggih. Wallahu alam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad syafi'ina Muhammad wa alihi wasallam min khairi ummati wa min ahli syafaati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Mudah-mudahan segala dosa dan kesalahan kita diampuni Allah. Mudah-mudahan kita dapat berkahnya Allah, diberikan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita, keluarga kita, anak cucu kita mudah-mudahan barataan diberikan Allah keberkahan dan mudah-mudahan diberikan keselamatan, kesehatan, mudah-mudahan kita panjang umur, mudah-mudahan kita hidup beriman, mati membawa iman husnul khatimah, masuk surga bigir hisab bersama Rasulullah. Amin. Allahumma aj'alna wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.